Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus, habibana wa sayyidana Hadratal Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Muhdhar. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ cintai. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Malik Tarsawi sè dâri Omben Sampang, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wa matta'anallahu bituli hayatih, wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatih. Ajunan sè molja Kyai Haji Mas Lukmanul Hakim. Tèghâl jhâ' bukka' kabbhi. Lè kennèng ghibâ molè nèka. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Rasyad, Kyai Haji Said Munir, Kyai Haji Mustaghis Billah, Lc. Ajunan Kyai Haji Ali Wafa, bân sadhâjâ para ghuru, para masyayikh sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna dhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, namon sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa pemangku dhisa Jrebeng. Jrebeng Kidul. Tapè bâdâ è dâjâ. Hah? Èngghi, tapè bâdâ è dâjâ. Bâdâ iyâ dinna'. Hah? Oh, è poro. Oh, nyarè janda ghâi kok. Pola paraban. Tokoh masyarakat, baik pemangku dhisa otabâ jajaran apel otabâ carèk sè hadir, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat dari jamaah Masjid Al-Falah. Secara khusus panitia penyelenggara tasyakkuran sareng haul. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah, è malem samangkèn ètakdir kaulâ bân ajunan bermuwajahah apangghi è dhâlemma Allah, masjid. Samoghâ'â bânnè coma apolong è dhunnya, è akhèrat mandhâr pagghuna apolong. È sowarghâ. Makè apolong mon è naraka ghulâ ta' noro'a. Mandhâr è akhèrat apolonga sowarghâ. Bân insyaallah bhâkal dhâddhi ahli sowarghâ kabbhi nèka. Apa-napa sabâb? Èpon ghellâ' dhâbuna kèyaè, sowarghâ naraka nèka tadâ' èpangghi. Sèra sè maso' sowarghâ, sèra sè maso' naraka mangkèn nèka ta' èpangghi. Kèng bâdâ tandhâ. Dhâddhi, mon ojhân biyasana ètandhâi ondhem ghâllu. Meskipun ta' selamanya ondhem nèka ojhân. Terkadang panas, ojhân. Yang rèng Jrèbèng rèya, "Awo, bâdâ carok ngaraè, wah." Cuman yang jelas hadirnya sampeyan ke tempat ini menunjukkan sampeyan itu adalah ahlil jannah. Amin. Makanya kata Imam Ibnu Malik, "Wa rughbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu fal yuqas ma lam yuqal." "Wa rughbatun fil khairi khairun." Orèng lebur dâ' ka tempat bhâghus nèka tandhâna kèng orèng sè entar ka kembhâng nèka coma nyarowan. Nyarowan. Oh, nyarowan kan tadi. Madura èrowan. Ya begitulah. Memang Allah ciptakan syu'uban wa qabaila lita'arafu. Manusia bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Indonesia itu ada 1340 suku, lain betisnya. Bahasanya beda-beda. Madura apa? Pontianak apa? Betawi ape? Manado apo? Jawa opo? Lagi kan? Beda, beda-beda itu. Madura bi' Jhâbâ laèn bahasana. Bhângkalan èrowan. Probolinggo nyarowan. Di, itu. Adâ serrèng ghulâ ngabâlâ, Madhurâ nèka rojhâk, Madhurâ sè bâdâ Kalimantan Selatan pencok. Bawiyan mancok. Mon pas Bawiyan entar ka Jrèbèng Lao' rèya. Ollè mancok duwâ' bukè, ko'. Èjâwâb, "Ngala'è dhibi' è kandhâng, Lè'," ko'. Marè ècampor bân calathong apa, ko'? Wis, lanjut, lanjut, ngghi. Wa rughbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu fal yuqas ma lam yuqal. Ngghi. Lebur dâ' ka tempat bagus, tandanya orang baik. Hanya nyarowanlah. Sala polè pentong bhendhi bi' ko'. Dâri èrowan la èobâ ka nyarowan, pagghun lopot teppa' karèng apa Jrèbèng rèya? Hah? Iyâ, ghulâ cè' mèk-werdheng pagghun ghellâ' polana pagghun ghântheng, rèpot iyâ ghulâ. Hanya nyarowan, ghi, nyarowan, ghi. Sè entar ka kembhâng. Mon bânnè nyarowan, lo' kèra ngakan kembhâng, hadirin. Ta' bisa, ghi. Makanya ca'èpon Kanjeng Nabi, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orang mukmin itu perumpamaannya bagaikan nyarowan. Yang pertama, yang dimakan selalu bunga. Saya sampai sekarang belum menemukan nyarowan makan tahu. Yang kedua, yang dikeluarkan pasti madu. Itu nyarowan, lebah. Yang dimakan bunga, yang dikeluarkan madu. Begitulah mukmin. Yang dimakan halalan thayyibah, yang dikeluarkan kalimat-kalimat baik. Tidak boleh seorang mukmin menjadikan apa yang dinyatakan timbul fitnah, timbul permusuhan. Betul? Tidak boleh menjelek-jelekkan orang lain, betul? Ta' ollè abâ' jhubâ'âghi orèng laèn, bhender? Bi-lebbi orèng laèn lakar la jhubâ', dinah jhâ' ghi' bâ'-jhubâ'âghi, makè ta' èbâ'-jhubâ'âghi, la jhubâ' dhibi' jhuwa. Lakona maksodda, lakona. Jangan menghina orang lain. Tidak boleh kita mempunyai sifat bahwa diri ini lebih baik daripada orang. Nggak boleh. Ta' ollè, karena setiap manossa nèka ta' èpangghi. Sèra sè salamet ca'èpon ghellâ', ngghi? Mangkana torè jhâ' atokaran, Ka'. 2024 kita masuk kepada pesta demokrasi. Pilihan boleh berbeda, tapi kita tetap bersaudara. Berbeda itu penting untuk melengkapi, bukan untuk saling bermusuhan. Karena kita Bhinneka Tunggal Ika, kita berbeda tapi satu tujuan. Lebur enga' andhu' andhârâ dinna' dâ. Loh, kita berbeda-beda, betul? Gak apa-apa, yang benar buat orang, buat kita gak benar, gak apa-apa, tapi jangan saling menjelek-jelekkan. Benar kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Ta' bahaya, tam pentong bener. Jangan menjelek-jelekkan berbeda, biarkan berbeda. Kita diciptakan oleh Allah itu memang beda, betul? Sè adhâbu Kanjeng Nabi, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dha." Mukmin sesama mukmin bagaikan bangunan yang menguatkan antara yang satu dengan yang lain. Lihat bangunan, gak sama. Bâdâ sasaka', bâdâ pamèkol, bâdâ osok, bâdâ rèng-errèng, bâdâ jhâjhenneng, bâdâ labâng, bâdâ cendela. Èpapolong, manjheng dhâddhi roma. Mon osok kabbhi ghâbây apa? Betul? Sering saya ulang, jari kita lima itu nggak sama. Allah menciptakan pulempul. Ini ya. Ibu jari. Nyangkep janda rè ibu jari. Kemma bapa'? Ghulâ ri'-bâri' kaonjhângan, Ka'. Kaonjhângan, marè kaonjhângan, ghulâ ju'-toju' pas bâdâ orèng, "Kèyaè, Kèyaè, nèka bâdâ orèng binè' cè' ngefan ka sampèyan. Bân malem detail videona sampèyan. Nyo'on ètèya foto, ollè ghi. Nèka cè' lebur ka sampèyan." Konè'è, konè'è. "Ya Allah, dhâr mènta akabin, ya Allah," ca'na ghulâ. "Dhâr mènta akabin." Dijemputlah, èkonè'è ternyata omor 80. La haula wala quwwata illa billah. Ghulâ du'a, "Burung, ya Allah, burung." Kali ghi' mon bâdâ polè bâgi sampèyan ghi' ghulâ. Ghulâ ngala' sè nomor 23. Tapi kan sè janda ghi' nyambung ghi'. Ghi' bi' nyai, la tako' ka binè'. Mè' padâ bân ghulâ sampèyan, kan? Padâ bercanda ghi' bi' nyai nè kok. Mè' cè' padâna sampèyan nèka. La haula wala quwwata illa billah. Padâ remma, Nyè, mè' dâ' iyâ, Nyè. Arè, rè, pata bâri' janda bhunga, tapè tako' dâ' iyâ, rè. Ini sekalian. Saya lanjut, saya lanjut, Ki. Makanya kita itu berbeda. Nanti ingat, pilihan kita, siapa pun pilihan kita berbeda dengan tetangga, ta' langkong. Torè jhâ' sampè' atokar meskipun ta' padâ. Apa napa? Sè èbâdâ'aghi pèlèyan polana ta' padâ. Mon padâ kabbhi ta' osa pèlèyan. Tapè rè ta' padâ, rè ta' endâ' tora'. La iyâ, la kan lè ta' padâ. Èngghi. Ta' osa wet-ruwet padâ tanya'aghi. "Mèlè sapa kakè, Ka'?" "Yâ, ta' noro' acekcek, Cong, noro' atekos." "Maksodda?" "Yâ, ta' noro' asèket, noro' asatos." Maksudnya yang 100% kebijakannya. Betul? yang 100% kearifannya, betul? Yang 100% bukan cuma memberi janji, tapi bisa membuktikan, betul? Kita sudah tobuk di kala-kali. Betul? Abu, bensin ongghâ tok, Ka'. Sampèyan ta' onèng ghulâ jhâlân bân arè. Bensin ongghâ, ghulâ sè ruwet mon bensin ongghâ, jâ. Ya Allah, bensin ongghâ. Mon bensin nèka ongghâ, sè laèn ongghâ kabbhi. Karo ghulâ sè la èbâghi ongghâ. Ya ongghâ dâmma mangkat ghellâ' pagi, lanjut kanto, lagghu'. Nah, terros ka Banyuwangi, di Banyuwangi, entar ka Jember. Terros mon terros-terrossaghi rè kan ana' ghulâ abit sè andi' alè' rè, yu. Wong ghi' bâdâ sè ngoncèng la terros-terrossaghi ghâllu ghi. Bâdâ bâktona, bâdâ bâktona. Kholil Yasin nanti ada waktunya tidak diundang. Ada waktunya. Sekarang Kholil Yasin ceramah, yang hadir ghi' ling-jhellingan. Kemma, kemma. Ghulâ lèbât pas ngoca', "Eh, iyâ nè' kènè'." Eh, kok. Duduk sama kiai, kiai langsung dhâbu, "Kiai, sampèyan ngodâ'â orèngnga." Secara tak langsung, videona cè' towana, dâ' iyâ, dâ'. Ètako' ka binèna, bhender. Bukannya kita takut, ya, Pak, ya? Hanya saja istri kita lebih berani dari kita. Bukan kita yang takut, hanya saja kita punya istri yang lebih berani. Jadi, apa-apa. Pon. Jadi mukmin itu yang pertama, yang dimakan pasti saripati bunga kalau tawon, maka mukmin harus halalan thayyibah. Yang kedua, yang dikeluarkan selalu madu. Begitulah mukmin, sè keluar pasti bagus. Ta' ollè majhubâ' tatangghâ, bhender? Ta' ollè abâ'-jhubâ'âghi orèng laèn, bhender? Manossa itu disebut dengan ijen politiken. Kita itu terstruktural. Satu dengan yang lain saling membutuhkan. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' mangghi bâdâ orèng hebat, bâdâ orèng angko, bâdâ orèng pèlak ka'dinto ta' parlo ka orèng laèn. Sadhâjâ parlo ka orèng laèn. Jhâ' kodhu kèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto rembi' ka alam dhunnya ta' parlowa. Ghi' lem tabu' lambâ' la masibuk orèng laèn. Èngghi. Nangkèn ghibâ ka dokter, nangkèn ghibâ ka dhukon, nangkèn ghi' ta' kalowar, ghi' bâdâ è dâlem. Orèng laèn la èpasibuk. Napa-napa polè mangkèn kalowar nèka. Mangkana, ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Manusia itu tidak ada yang hidup sendiri tanpa orang lain, nggak ada. Ghulâ bân sampèyan bhuto orèng. Napa-napa polè kalakowan rajâ, kalakowan sara, kalakowan berrâ' ta' parlo ka orèng. Kalakowan sè palèng dhâmmang nèka parlo ka orèng, Ka'. Napa kalakowan palèng dhâmmang? Mèsem. Mèsem nèka dhâmmang, ta' lowang pakèt, ta' lowang pulsa, ta' osa setrum. Yâ, mon setrum matè, Ka'. Mèsem nèka kan dhâmmang, kan? Tapè makè mèsem nèka dhâmmang parlo tatangghâ. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Lèbât, lèbât. Kalao' dâ' orèng. Lè, para' dhâddhi, yâ. Ada suruh mulai kadar, kadar. Ada. Ada mulai, mulai. Butuh sama orang. Makanya kalau kita ingin diperlakukan baik, perlakukan baik orang lain. Gauli setiap insan sebagai kau ingin diperlakukan, tebarkan dan budayakan kasih sayang. Stop. Perdebatan. Keributan. Ada tadi orkes pengajian. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah rèya. Mari kita, mari kita kawin janda. Cè' noro' tako' mungkin, ya. Pon. Sè nomor sèttong, mukmin nèka sè èdhâ'âr pastè halal, hadirin. Itu cirinya. Yang nomor dua, mukmin itu yang dikeluarkan pasti sesuatu yang baik, sebagaimana tawon hanya mengeluarkan madu. Yang nomor tiga, di mana pun ia hinggap tidak pernah mematahkan dahan. Adâ' è rowa nèka mapotong ranca', hadirin. Hewan sè laèn mon nongko' ka ranca', ranca'na bisa potong. Kèng mon è rowa sè nèngghâ' pakènè' ranca' ta' toman potong, ta' toman dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn. Yang nomor empat, tidak pernah mencari musuh. Kèng mon bâdâ moso ta' toman buru è rowa nèka. È rowa nèka ta' ro-moro nyengnga' ka sampèyan, mon nyengnga' kèng kènèng katoju'i jhuwa. Kèng coman lèbunna è rowa jhâ' la-wala. Mon èpènthong bi' sampèyan buru nyellem ghellem aèng, ya emba' è attas sampèyan bi' è rowa. È rowa nèka lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Torè ghulâ bân sampèyan, jhâ' nyala-nyala ka adâ', kèng mon aghâma ègu-gangguwâ, bu. Maju. Tao maju dâ' emma. Ya maju ka adâ'. Apa sè mangkèn terro kadhâng ètanya'aghi ghâllu, Ka'? Dâ' remma rè macem modâ'ân rè, ya ko' noro'a kèyaè, Cong, apa ca'na kèyaè ko'? Pola ca'na kèyaè mèra ko' mèra, pola ca'na kèyaè biru ko' biru. Maksod, Ka'? Ya sè mèra atosan, sè biru èkeddhân, Ka'. Entar ka pèssè polè mangkèn. Mon bâdâ pèssè. Mangkana dhâbuna Gus Dur lambâ', "Maju tak gentar, membela yang bayar." Itu kadhâng maghi bhender mon dâ' pèssèna mangkèn adâ', Ka'. Ngghi? Ngghi, jhâ' la sèmana pèssè mangkèn. Mudah-mudahan mukmin tidak seperti itu. Gak pernah mencari musuh kita. Ta' toman la-nyala ka orèng. Kèng mon bâdâ moso, Islam èbâ'-jhubâ'âghina. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' kèra tako', hadirin. Kan bâdâ Madhurâ tarètan, ya kan? Meskipun sama, meskipun beda. Nèka Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta, tapi kan bâdâ Madhurâ. Ya kan bâdâ Madhurâ, Ka'? Terros, ghi? Bisa ngoca' semma' saya. Ya, ghulâ mangkat ghi' lagghu dâna' di ghellâ'. Tangan kita sering saya umpamakan, sering dân ghulâ ngabâlâ, ghârighi' ghulâ bân sampèyan ta' padâ nèka. Ta' padâ ghârighi' ghulâ bân sampèyan, kèng makè ta' padâ torè jhâ' la-nyala, ghi. "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan menghina orang lain, karena setiap seseorang itu mempunyai kelebihan masing-masing, ghi. Manossa nèka bi' Allah èberri' kalebbiyan bâng-sèbâng. Jangan menghina orang lain, karena setiap orang oleh Allah diberi kelebihan bâng-sibâng. Iyâ, bâng-sèbâng, iyâ kan bâng-sibâng. Ghârighi' nèka ta' padâ, serrèng ghulâ ngabâlâ, ta' padâ, dinah makè ta' padâ, jhâ' co-koco. Polempol pandâ', makè pandâ', jhâ' co-koco. Makè palèng pandâ' mon bâdâ kèyaè sè ngater, iyâ. Ngèrèng, kèyaè, ngèrèng, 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 ngèrèng. Ngèrèng. Palèng pandâ' kèng dhâddhi tokang ngaterra kèyaè. Rèya makè palèng rènjhâng jhâ' pangaterra kèyaè rèya. Dimma jeddhing, Cong? Ka ampèyan lurus, Nyai. Nanti belok ngiri, terus nganan. Tek-entek palèng pandâ', sala pandâ' kènè' jhâ' co-koco. Èpangater kèyaè ya ta' paraddhu kèng dinah rèya. Bâdâ kalebbi'ânna apa? Èlong mon ghâtel, lo. Nanti ya sè mangkat. Ngghi. La tahtaqir man dunak, jangan menghina orang lain. Jhâ' bâ'-jhubâ'âghi orèng, hadirin. Kaulâ bân sampèyan makè ta' padâ. Al-ittihadu yujidul quwwah. Kalau sudah bersatu, kita akan kuat. Makè rènjhâng, kè' rènjhângnga mon kadhibi' tadâ' paraddhuna. Kèng mon apolong bân sakènè' lèma' nga' nèka, hadirin, rajâ manfaatta. Ta' parcajâ, oddhiyaghi mayu mènta'a masakè' apa kobhurân. Oleh karena itu, yuk, sesama Islam, kaulâ bân ajunan, jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân ajunan apèsa meskipun ta' padâ pendapat. Jelas? Jelas? Boleh berbeda, tapi bercerai jangan. Boleh kita tidak sama, tapi tidak boleh berpisah. Karena kita adalah kesatuan yang saling mengukuhkan dan saling menguatkan antara yang satu dengan yang lain. Manossa nèka bi' Allah ta' èpapadâ. Bâdâ sè èpakerrèng, sè èpagerrâ', ada yang dibuat tegas, ada. Arapa? Agar kemungkaran tidak gampang masuk, bâdâ sè èpakerrèng. Yâ bâdâ sè èpasabbhâr, lè, ca' dhiyâ. Bèrès, Ka'? Bèrès, Cong. Apa kelak? Yâ, yâ, nang-nang. Ada. Jangan semuanya punya kelebihan. Bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpamalarat. Sè soghi, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè soghi, masjid abit sè marèya. Èngghi. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè malarat, tadâ' sè ngalèya kobhurân. Sè mèkola mayyit sapa? È dimma bâdâ rèng soghi mèkol mayyit? Adi' kalebbiyân. Sè soghi nyombang ka masjid. Kan ghi, kan? Sè malarat, bâdâ pa'-napa biyasana ghâtè. Andi' kalebbiyân bâng-sèbâng, hadir. Hah? Ghuncangan. Napa? Dengki, sapora, sapora, dhân kaulâ bânnè tahkir, bânnè tahkir. Tapè kan biyasana ghâ' mon dâ-padâ dhing-bhândhingan, mon sè malarat kan ta' mungkin, bah, sampè' atosan juta, kan sapora, sapora. Tako' mè' bâdâ sè malarat nyombang 100 juta, nèng ghi' juwâl maghi bungkona ghi'. Secara akal, secara akal. Secara akal kan sanèka, Ka'. Tapè biyasana ca'na ghellâ', kèng biyasana, kèng biyasana. Jhân soghi biyasana sajân cerrè'. Biyasana. Tapè mon è Jrèbèng adâ' rèng soghi cerrè', ta? Tadâ' sè bânnya' cè' cerrè'è, Pak. Cocok kè, ko. Èbâli'i polè ngoca' kè, ya. Kaulâ ghellâ' pangajiân sadhâjâ nèko polè. Ghuru ghulâ nèko mon sambhâ tèkè lo' patè kasokan. Ghuru ghulâ Kè Sarkasi, bin Kè Abdul Hamid nèko toman mèyos ajhârânana ghunjhing santrèna, bâdâ bhârengnga. Dâpa' ka tengnga jhâlân, pas tèghâ bân orèng pas atanya, "Kamma ama' kè?" Ghuru ghulâ nyambit, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'." Èko. Napa sè lengkap, Mas? Napa sè lengkap, Mas? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana torè kaulâ bân ajunan hadirin, torè atarètan. Kompak, gara-gara kompak luar biasa Jrèbèng pada malam hari ini. Masjid ini menghabiskan ratusan juta, kalau perlu miliaran, betul? Tapè gara-gara èkambuli'i kan nèka, sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi masjid. Èngghi, kan? Kan dhiddhi' nèka bâdâ nyombang. "Masjid, Ka' Towan." "Iyâ, Lè', bangun masjid." "Ko' nyombang ka bâ'." "Bârâmpa trek, Lè'?" "Sèttong rèng arè' è roma ta' èambi'." Tidak apa-apa. Makè nyombang ka bâ' sèttong, mon sè hadir nyombang ka bâ' tongèdhângan, cokop sa masjid, hadirin. Aberri' nèka ta' kodhu bânnya', sè penting ta' dhiddhi'. Mon bâ' ngoca', "Dinah, Lè', iyâ makè nèng dhiddhi', sè penting ikhlas." 2.000. Mon 2.000 ta' ikhlas, matè bhâi. Lè, jhâ' 2.000 sè penting ikhlas, dâremma jhâ' la 2.000 èlang ta' sossa, nemmo ta' bhunga. Pas ngoca', "Yâ, sè penting ikhlas." Iyâ, mon 2.000 ta' ikhlas, ta' matè, ya, bhâi. Mon 100 juta, ro, iyâ. Ikhlas jhâ' wajar, bhâreng berrâ'. Jhâ' la 2.000. Bâdâ terro kadhâng nyombang 1.000. Iyâ, bahas ikhlas, akemmè bâ satèya 2.000, yu. Ka masjid nyombang 1.000. Oddhi sampèyan ghu'-lagghu' ka lon-alon Probolinggo, akemmè majâr 1.000, mon ta' ro akemmè saparo, yâ. Saparona ro kècèng ka Jrèbèng rèya. Mon ta' athat-cathet ghân leccès ro kakè. Dhibi' sapa soro ngonjhâng ko'? Nèka aslina mon Kè Abdul Malik Tarsawi la marè apidato kadhi ghellâ', pas ghulâ ghi' soro ca'-ngoca'. Nè mon kèr-pèkkèr padâ bân orèng ngakan kacang, èman-paèman dhin-budhin teppa' ka sè lotto'. Iyâ, dinah èangka'aghina bisa. Sabhendher nèka ghulâ pidato kaadâ' pas èpabecce' bi' Kè Abdul Malik. Karna beliau nèka sè kèyaè, beliau sè ulama. Ghulâ bânnè. Ghulâ nèka bânnè ana'na kèyaè, bânnè andi' èlmo ta' andi' èlmo. Ta' coma sèttong modal ghulâ, polana mowa nga' rèng Arab, dhâddhi bi' orèng bânnya'. Arè lo' parcajâ berarti. Berarti kan lo' parcajâ ka ghulâ. Cè' ghulâ nga' rèng Arab lo' parcajâ. Lo' parcajâ, mbiyan ghulâ bhâi lo' parcajâ. Oh, jenggung sè padâ ko'. Padâ bân jenggung embi' arè bahaya arè, rè. Udah remmè sora molè teko kennèng bâlât rèng seppo rè. Ta' èro toron nget-nenget dâ' remmè. Kabârâmma binèna tako' rè. Ko' ka binèna dâ' remmè sampèyan. Bahaya marèna ini. Pokok marèna pames-mes, Bi. Alhamdulillah, jârèya bhâi kompak, pahabâdhâ'aghi pangajiân rajâ nèka kan sombhângan tèngghi, Ka'. Ini adalah hal yang harus kita pertahankan. Nga' nèka sè saè, sè ngajhâk obâ polè, hadirin. Tarèma sèttong awolong, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Budiyân manossa nèka bhâkal èpamaso' ka sowarghâ nèka lo' tong-sèttong, tapè along-polong padâ bân sampèyan mangkèn kabbhi nèka. Mon la along-polong nga' nèka nèka, napa dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Man jalas janas." Mon la ghellem along-polong toju' nga' nèka budiyân bhâkal èpapolong sampè' ka sowarghâ. Amin. Orèng nèka mon apolong bhâkal èpapolong. Apa-napa, hadirin? Paju polana mon èpapolong nèka bânnè ècèran, tapè langsung tembhungan, ghi. Pao bâdâ trek ka sè ngèjhuwân, lo' manis kabbhi, bânnya' sè cèlo', kèng polana apolong bân sè manis mangkè sè cèlo' èbelli. Arè ngabâs mowana bânnya' cèlo' rèya. Iyâ sè neggu' mik. Arè kan ghi' ngodâ. Bânnya' sè cèlo' kèng polana along-polong bân para ghuru, para kèyaè sè nès-manès, kèyaè para ghuru maso' sowarghâ jhâ' kobâtèr maso' sowarghâ kèya sampèyan. Amin, Allahumma. Lebih-lebih yang nyumbang pada masjid, ca'èpon ulama, neng Shiratal Mustaqim nanti masjid ini akan menjadi kendaraan orang yang menyumbangnya. Yâ, ndra amin nyombang apa enjâ' ghâllu, dâ' iyâ ghâllu mon karo ngala' aminan sama kèng ko' jâ' tanya. Ini masjid ini akan jadi kendaraan. Dhâddhi sèra orèng sè akurban nompa' sapè, sè nyombang ka masjid nompa' masjid. Neng-neng è bun dimmana? Tergantung sombhânganna. Nyombhâng 1 juta, neng paimaman bun bârâ'. 500, pang-tapangan è tengnga. 100.000, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor rajâ. 20.000, sarappella ka pang-pang è lowar jâ. Mon sè masang 2.000, è paghâr rèya kattèng. Masjiddhâ mangkat orèng aghâghâr ka bâbâ dâ' iyâ, bun. Mbo, akopa' cè' peddheng jhâ' kakè sè 2.000 kakè. Ca'na panitia mè' ngonjhâng jiyâ kana'. Patotok ka dina. Dhâddhi bhâkal noro' masjid nèka budiyân. Ghi. Mangkana mangkèn ghulâ bân ajunan nèka semampu kita, ghulâ bân ajunan torè bangun masjid nèka. Pembangunan masjid itu, kata ulama tafsir, ada dua. Berdasarkan ayat, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." "Innama ya'muru masajidallah," angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid Allah. Al-imarah nèka bâdâ duwâ'. Ada al-imarah hissan, pembangunan secara physically. Nyombhâng pasèr, nyombhâng semmèn, nyombhâng kabâ', nyombhâng lako, nyombhâng rèna, kor jhâ' nyombhâng manglo. Kan bâdâ lako enjâ', entar enjâ', lakona orèng sala kabbhi. Arè pang-pang rè ko' kan lè ghâbâlâ, rè koduna rè è dinna' rè. Mon dinna' rè kan mèpèt, arè jhâlân, arè mon dâ' iyâ rè ta' sa. Mon karo dâ' iyâ sapa sè lo' tao? Jhâ' mèkkèrè buwi tokang mon karo dâ' iyâ. Padâ bi' rèng nèghu bal-balan, kapan penalti lopot, adhu, korang dâ' iyâ. Iyâ, jhâ' karo nèngghu korang dâ' iyâ, coba la bal dhibi', ghi' lo' nèmpak la ghentang ka adâ'. Makanya Rasul itu bukan orang yang memberi contoh, bukan. Rasul itu bukan orang yang memberi contoh, tapi menjadi contoh. Memberi contoh gampang. Padahal ya, ada pada iya, ada nih. Ini memberi contoh. Rasul menjadi contoh. Mangkana, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya orang pertama yang akan melaksanakan apa yang saya perintahkan. Jadi contoh. Mangkana, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah sampèyan sebagaimana saya salat. Kanjeng Nabi bhâjâng kaadâ' èpakon toro', lako kaadâ' baru sè laèn nèndhâ. Nèka nyamana dhâddhi conto bânnè aberri'. Paham? Makanya masjid pembangunannya ada dua, ada pembangunan hissan, physically. Pasèr, semmèn, kabâ', lakong, rèna, nèka pembangunan, apa? Hissan. Yang nomor dua, pembangunan maknan. Apa pembangunan maknan itu? Masjidda la bâdâ, maka tinggal pembangunan yang nomor dua, maknan secara maknawi. Yessè'è bhâjâng ca'èpon ghellâ'. Penting duwâ' nèka. Abhâjâng tapè tadâ' masjiddhâ. Ya repot mon ojhân. Ngghi kan? Masjiddhâ bâdâ, tapè tadâ' sè abhâjângnga, lega. Kan sanèka jhâ' tor kadhâng lebbi pasa'an. Abu, mon imamma ta' ghâncang, billahi lo' cocok. Aduh, mon, Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah, qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ polè." La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Bânnè karo sè ngodâ emba kalowar. Oh, Allah. Oh, Allah. Imam aja lulusan di mata. Arapa, Pak Hawit ghâllu? Ora asam urat, yong. Mon terrosaghi bârâna mancing. Ora la. Ah, mè' akopa' kakè, kok. Empetong bân tisu rè sakalè. È dinna' lakar la abit, Ba. Kakè mon terro sè ghâncang ngallè dâ' serrowa. Ngallè ka kidul polè ro lho, sè kidulan polè. Ah, mon dissa ghâncang, ngallè, Mbah, kalagghuna abâli polè neggu' tengnga'na. Arapa, Mbah, cè' la ghâncang ma' ta' cocok? Ghâncang ghâllu. Ora la. Ora la. Oh, ghi' atakbir la imam ma' asojud. Ora la. Ngallè ka wètan, wètan, bi. Ngallè ka sè bundhâ jâ', abu sampè' tellasan, pas ta' ngallè kèya. Cocok, Mbah. Lah, karo è dissa sè teppa'. Arapa, Mbah? Ngala' mennem, to. Ngala' mennem, marèna èangka'è kolek, kok. Cocok kè, kok. Bâli polè, Li. Tok-tok cèrèk jibi ko' aghi, Li, marèn, Li. Arapa jâ' ngoca' ama' kaè? Ca' ustad, yâ. Jâ' rèng ghulâ ustad. Alumni Al Zaitun demi. Hah? Pamolè, pamolè, pamolè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pembangunan hissan perlu. Pembangunan hissan penting, tapi pembangunan ma'nan lebih penting. Makanya masjidnya Al-Falah, nggih. Hayya 'alal falah. Sini, Ki. Hayya 'alal falah. Mari kita menuju kemenangan. Mangkana, adzan nèka dhiadâ' èro'-toro' bunte', coma dua kalimat nèka lo' ètoro' bunte'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan ro' bunte' kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ètoro' bunte'. Asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah. Masa' lah jawabna, "Hayya 'alas shalah," dâ' iyâ. Ana, mè' ta' noro' bunte' neng kalimat nèka. Hayya 'alas shalah itu ajakan untuk sholat. Torè sè abhâjângnga. Pas jawab, "Torè sè abhâjângnga," kok. Adâ' sakampong ngajhâk kabbhi adâ' sè abhâjâng. Mangkana jawabannya, "La haula wala quwwata illa," èjawab, "La haula," tadâ' kennengngan nyèmpang dâri maksiat, "wala quwwata," bân tadâ' kakowadhân untuk alako to'at, "illa billah," kecuali ètolongè Ghustè. Mangkana NU nèka lo' kor-mokor adzan, èberri' tarhim ghâllu. Ya Imamal Mujahidin. Kan bâdâ sini kan lagi? Salatu wassalamu alaik. يا بشير الهدى، يا رسول الله. Apa, mon terrossaghi nyangghu sobbhu bisa lontar. Ini namanya sholawat nida. Yang membuat sholawat ini namanya Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi. Tahun 60, beliau dari Kairo ke Solo. Direkam di Solo oleh salah satu radio Republik Indonesia. Rekamannya dibawa ke Jawa Timur, tepatnya di Masjid Ngampel, Surabaya. Akhir èpoter. يا من أسرى بك المهيمن ليلا، نلت ما نلت والأنام نيام. Anapa ma' èpettè'è sanèka? Orèng sè alanḍhu' rowa, Ka', ma' lè tao jhâ' 15 mennit aghi' adzan. Akhèrra molè ghâllu, lanḍhu'na sabâ', asalènan, audhu, mangkat ka masjid. Mon tadâ' pemberitahuan ro-moro, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ta' molèya tè, "Tangghung, Cong, makanya ta' kèra nyapo' èko." Akhirnya oleh NU diberi, apa namanya? Apa? Nanti balik malik rè, Ka', dah. Èkabâlâ sholawat tarhim, lik, paling pentong bân dhiri, biko. Èkabâlâ sholawat nida, yo balik malik. Oh, ini ponakanna Panji Gumilang ngarani, Ka'. Èkabâlâ sholawat tarhim, èkabâlâ sholawat nida, èkabâlâ balik malik. Lah iyâ rèng Madhurâ jiyâ, Ka'. Kan bâdâ angin tornado dâ' iyâ, no? Ajo nyamana kan angin bala', kan. Angin bala' ko musibah, bala' ko bâlâi. Dhâddhi ènyamaè angin bala', polana makè roma ancor bi' angin jiyâ. Polana sè bâdâ sataon sakalèyan ènyamaè bala' taonan. Yo, bala'-bala' taon. La' bala' taon, angin bala', tapè taonan. Sènè ghellâ' maksodda. Padâ bân ghi' buru jiyâ. Shalatu wassalamu alaik. Lik malik. Akhirnya diberi tarhim dan nida, ma' lè bisa siap. Sè lanḍhu', yo, sabâ' lanḍhung ghâllu, plèman. Jhâ' ghellâ' paḍâ biasa buka dulu. Plèman ghâllu, bhâjâng. Kalakèng sampèyan marè abhâjâng, korang sè lanḍhu' bâli polè sampèyan. Asar dhâggi'. يا كريم الأخلاق، يا رسول الله. صلى الله عليه. Sabâ' lanḍhung ghâllu, plèman sampèyan. Plèman. Arè ka masjid. Kalakèng marè abhâjâng ghi' korang, abâli polè sampèyan marè asar ka sabâ polè. Maghrib dhâggi'. Akè kang ngapal Qur'an hadis senneng ngapirke marang liyane. Kafir dhewe ta' dikadhekki, yen isi kotor ati. Ah, nèka makè lagu kan lebur, ta' ènggi, kan? Lebur nèka. Ta' padâ bi' lagu sè dâjâ. Katanya oga. Memang begitu, ih, mana la tahu. Allahumma sholli ala Muhammad. On, dhâddhi akhèrra NU sampè' mangkèn èparèngè nèka. Kalau bulan puasa di Madura ada khusus. Setelah adzan maghrib menunggu isya itu diisi lain. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Ini Madura. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Ini kalau bulan puasa. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Hah? Lobângnga napa dâ' remma sè lobângnga? Mari bahaya deh, Kak. Lobângnga napa itu? Lah, batalnya puasa itu wusulu ainin ila ma yusamma jaufan. Sè mabâtal pasa nèka maso'eng bhârâng dâ' ka lobângnga jauf. Napa lobâng jauf nèka? Lobâng sè tembus ka tabu' nèka lobâng jauf nyamana. Sadhâjâ lobâng sè tembus ka tabu' nèka mon èmaso'è bhârâng bi' rèng apasa bâtal. Mangkana rèng apasa mon nyolè' kopèng ta' ollè terlalu dâlem. Polana kopèng nèka maso' jauf, lobâng sè tembus ka, nyolè' èlong mon apasa ta' ollè terlalu dâlem. Mon dâpa' ka khaisum pasana bâtal makè ta' ngakan, karna khaisum nèka termaso' lobâng tembus ka lobângnga. Dema ghellâ' kadâ' sampèyan. Lobângnga lèsan. Sama. Dhâddhi sampèyan makè ta' sampè' terjadi ghâlânon, ngonca' ghi, alqai', mon sampè' tanang nèka maso' ka dâlem kanto nèka bâtal, karna nèka termaso' jauf. Mangkana rèng apasa nèka mon asuntik, suntik rèng apasa, pasana ta' bâtal. Alal mu'tamad, anapa ma' asuntik bâkto apasa mè' ta' bâtal? Polana mon asuntik ka sè dâ' lobângnga. Èng èlobângè. Lha kan èngghi. Sè mabâtal pasa nèka maso'eng bhârâng dâ' ka lobâng sè tembus ka tabu'. Apasa nèka tadâ' lobângnga. Mangkana infus, suntik, nèka bâdâ sè adhâbu bâtal, tapè alal mu'tamad ta' bâtal. Kassa' adâ' lobângnga kèng èlobângè, iyâ tao mon sè asuntik èpateppa' ka lobângnga ghi. Bâh, maksodda mara ghi dâggi' pettong bân rèmèko. Maksodda sanèka, mara ghi dingngaghi ghâllu, sè èmaksod èsuntik teppa' ka lobângnga nè, ada obat tetes namanya. Obat tetes itu harus lewat telinga. Ngghi? Bâdâ orèng sakè' kopèng, itu harus disuntikkan ke telinga obat tetesnya. Dan nèka bâtal, ma' bâtal. Karna nèka maso' dâ' ka lobâng, sè lobâng nèka tembus dâ' ka ma'iddah, dâ' ka tabu'. Sanèka maksodda. Paham? Anè Madhurâ nèka pan para adâna sanèka. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna, nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Jhâ' tanya'aghi lobângnga napa polè, Ka'. Pamajhep man ka' kemman sampèyan. On, jam 12, waktunya kita tutup. Ngonjhâng polè. Orèng èko. Iyâ, ngonjhâng polè. Ayo, patotokan iyâ. Ayo, ngoni beri jannah. On, saya ulangi, saya ulangi. Torè. Kompak. Malem mangkèn nèka torè jhâ' obâ ghi. Al-ittihadu yujidul quwwah. Mon la masèttong nèka ghulâ bân sampèyan bhâkal kowat, hadirin. Sèra sè mabudhu mon tarètan nga' nèka. Mon bânnè kèng bâdâ pangajiân nga' nèka ta' kèra apolong pas sampè' 3 jhâm nga' sampèyan nèka. Ta' ghuliyân sakalè molaè ghellâ' bhender. Biyasana ghulâ bân sampèyan kan sibuk, sè è lao' ka lao', sè è dâjâ ka dâjâ, mèkkèr dhunnya sèyang arè sèyang malem. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibadah pagiyat ngèrèng, tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi' èjhârèbèng torè jhâ' bi-kabbhiyâghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Sholli wa sallim daiman, sholli wa sallim daiman. Wal ali bimang, wal ali wal ashabi mang. On, jelas gitu, Ri. Atarètan, sènga' ghu-lagghu umpama ta' padâ pèlèyan, Ka'. Karna sampèyan ghuruna bhidhâ, sampèyan noro' ghuruna, dungan noro' ghuruna, pas ta' padâ pèlèyan. Sènga' jhâ' atokar marghâna presiden. Masènga'a polè, sènga' jhâ' atokar marghâna presiden. Anapa? Sampèyan sè èkatokar ro' du-kardhu dâgâ ma'ar sè akandhâ bân-labânan patang abhukbhuk dâ' kalèncang bhârângan, ghu-lagghu mon matè presidenna ta' kèra nyandhâ. Sè èbhukbhuk jhu sè mèkol mayyidda sampèyan. Mangkana tèghâl. Ya torè sampèyan ngèrèng ghuruna, ta' padâ, hargai perbedaan, ghi. Hargai perbedaan itu karena memang kita diciptakan berbeda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriyya." Ta' padâ manossa nèka bi' Allah, bâdâ patèngghi, paseddheng, pamabâ. Kèng coma torè jhâ' patang ngajhubâ'âghi sè tèngghi, ta' ollè arendhâ'âghi sè è bâbâ. Sè è bâbâ ta' ollè abâ'-jhubâ'âghi sè è attas. Padâ bân bangonan, pon. Ènggi. Padâ bân bangonan, sè osok ta' ollè ngala' karebbhâ dhibi', sè ghentèng ta' ollè pangoca', neng-enneng è bâbâ, engko' rè ghentèng, ko' palèng attas, sènga' mon cangko' biru-biru, mon cangko' mèra-mèra, sè ajemmor engko', sè kojhânan ko', sènga' è bâbâ jhâ' wa-matowa, nyambit sè è bâbâ tèhèl kan, ghentèng. Sampèyan makè bâdâ è attas, jhâ' sanèka. Sampèyan kala' bâdâ è attas nèka bi' sè è bâbâ èosong èkambuli'i. Mon ta' èosong èkambuli bi' rèng bâbâ ta' dhâddhi rèng attas. Mangkana mon bâdâ è attas kodhu enga' ka bâbâ. Mon sè è attas enga' ka è bâbâ, sè è bâbâ enga' ka attas. Kan bahaya nèka, Ka', nèka, nèka. Bâdâ kèng ta' tahan satu, bâdâ kèng bâdâ polana seppo nèka. Sè keteppa' ka kakè, yo. Wah, sapora, sapora. Tambah berkat dâggi' paè-pangan. Sapora, sapora. Iyâ, ta' kèra. Kan bebas dâri remma sampèyan. Ayo, bula bugi jaduk. Punten, punten, sapora, Ka'. On. Dhâddhi, sènga', torè. Napa apa sè terjadi, hadirin, meskipun bhidhâ pendapat, jhâ' sampè' apèsa, ghi. Paghuna tarètan, paghuna tarètan, hadirin, paghuna tarètan. Karna bânnè coma è dhunnya, sampè' ka kobhurân, "Wa man ikhwanuka?" Sapa tarètanna sampèyan? Ètanya'aghi. Apa sè èjâwâb ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto pahatokaran lebih gara-gara hal yang tak penting? Sè partama, torè. Pakoko torè atarètan. Sè nomer duwâ', pembangunan masjid ka'dinto bâdâ duwâ'. Sèttong bâdâ pembangunan hissan, duwâ' bâdâ pembangunan ma'nan. Secara hissan, samporna ampon dibangun dengan megahnya. Tapè ca'èpon ghellâ', jhâ' sampè' ma'nannya tadâ'. Masjiddhâ karè rajâ, kèng sè abhâjâng adâ' sakalè. Torè essè'è, torè bhâjângè, torè ngajhi'i, ghi' bâdâ ghi' acara ketika dinto. Insyaallah bânnè coma è dhunnya dhâddhi masjiddhâ sampèyan, tapè ka akhèrat pagghun dhâddhi masjiddhâ sampèyan. Sadhâjâ sè nyombhâng, mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè sè langkong samporna. Ya, sè ghi' ta' nyombhâng ta' osa co-koco, ghi. Jhâ' co-koco, jhâ' kamampowanna orèng ta' padâ. Kamampowanna orèng ta' padâ. Sè lo' nyombhâng belum tentu èman, bisa saja kèng cerrè'. Dhâddhi, enten nyombhâng kabbhi nèka, ta' ènggi, Ka'? Nyombhâng kabbhi mandhâr ètarèma bi' Allah. Pon, dhâddhi pembangunan hissan lastarè, torè jâgâ pembangunan ma'nan. Karna tako' teppa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat tidak akan terjadi sampè' manossa nèka jhung-ngejjhungan bangun masjid, jhung jhâ' rajâna, jhung theng-ghânthengan, kèng sè abhâjângnga tadâ'. Mangkana ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Sattar lambâ', "Torè, pasemma' ka masjid, ca'na Kè Sattar, Allahu yarham. Pasemma', pasemma', dinah makè ta' abhâjâng akor semma', mè' pola po'-capo' èkarempa'è lèka." Yâ, pola ta' abhâjâng kè' nyelèkè' maèn game pola karempa'è kanopi, yâ. Bânnè sahit sakit. Amaèn game. Tapè èngghi bil hadmi nèka syahid fil akhirah, èngghi. Man mata bil hadam. Maso' syahid fil akhirah. Pon, saka'dinto, sapora sambi aghâjâ', èngghi, Ka'? Aslina, pidato sambi èghâjâ'i nèka ta' patè saè aslina. Ta' patè saè. Apa-napa mè' èghâjâ'i? Malem mon ta' èghâjâ'i ngèdhâ. Mon kaulâ pidato, biyasa ros-ros. Kenapa èngghi? Aongghu kabbhi, dâ. Aju bânnè ngartè ajâilan, dâ. Dhâddhi, khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâ'eng tèghâl, jhâ' bhâkta palèman. Ghus-bhâghussa sè tello' poin ghi' bhuru. Torè masèttong atarètan. Pembangunan masjid bânnè coma bhuto pembangunan zahir, tapè pembangunan sè makna. È tempat ibadah nèka mandhâr dhâddhiyâ sango bisa'a èkalako. Masalah haul ghellâ' la marè èdhâr-ghâlâdhâr bi' Kè Abdul Malik Tarsawi. Beliau nèka termasuk spesialis kiai akhirat, lakar. Urusan kuburan neraka bagi Kè Abdul Malik Tarsawi. Èngghi pembahasannya. Menika ini termasuk kiai perjandaan. Jadi, bânnè canda maksudnya. Jadi saya tuh sukanya canda dan janda. Jadi memang bercanda maksudnya, aghâjâ', ghi. Canda. Jadi lain, lain, lain. Jadi jhâ' lakar bânnè kiai ghulâ nèka. Bânnè kiai, bânnè. Bânnè. Mangkana ghulâ pidato nèka nolè paènga'. Ta', sampèyan sè pidato ghellâ' sala. Bi' ghulâ kabâlâ sakalangkong sè èpaènga'. Ta' langkong mon bâdâ sala polè paènga'. Lakar bânnè kiai bân bânnè rèng alèm dân ghulâ. Dân ghulâ mè' èjhâng-onjhâng. Èng ghulâ nèka ollè barokana ghuru, insyaallah. Karna ghulâ toman mondhuk, bâh, bâk semmo abit. Mè' abit è pondhuk, molèya ka roma tadâ' orèng. Bapa' bân embu' ghulâ nèka atellak. Bapa' ongghâ ka Pontianak, embu' alakè polè noro' lakèna ka Balikpapan. Dhâddhi ghulâ ca'na rèng Bhângkalan kè' tabu' kè' cèthak tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Dhâddhi kèng ollè barokah nèka ya ghâjâ' sapora, tèghâl jhâ' ghâjâ' jhâ' bhâkta palèman. Sè padâpa' mandhâr dhâddhiyâ manfaat. Sapora, sapora, Ka', ghi? Langkong, Kèyaè. Sapora. Masih lakè' jhâ' ro'-noro'. 0821. Pon, saka'dinto. Mandhâr tapangghiyâ polè laèn kasempatan. Bân samoghâ sareng Allah èpalanjhâng omor sè barokah, bân mandhâr ta' sèdhâ'â kacuali asango iman Islam. Bân marè abhâjâng, masennah ayat kursi sakalèyan, ghi. Bân marè abhâjâng maca ayat kursi. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Orèng sè bân marè abhâjâng maca ayat kursi sakalèyan, sè lang-ngalangè maso' sowarghâ coma matè. Sampèyan sè lo' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', bân marè abhâjâng mator ayat kursi sakalèyan, ghi. Daripada salamet. Ka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.